So, just le toiseacht, mura miste le duine ar bith agaibh, b'fhearr liom a bheith ag plé libh trí Ghaeilge, má tá sin maith go leor. Beidh sé dátheangach ó am go ham chomh maith, beidh Béarla ann chomh maith, ach Gaeilge den chuid is mó, maith go leor. Agus le bhur dtoil, mura dtuigeann sibh rud éigin, abair, abair amach, ok? Má tá aon cheist ag am ar bith, cuirigí ceist, nó sin an t-aon dóigh le rudaí a fhoghlaim go minic, trí cheist a chur. So cuirigí ceist i gcónaí má tá, má tá ceist agat, ná bíodh aon leisce ort ceist a chur orm, ok? So táimid tosaithe, táimid anseo le toiseacht ar an cúrsa AS, ok? Agus go bhfios domh, rachaidh seo ar aghaidh idir seo agus, bhuel, an samhradh nuair a bheas an scrúdú le déanamh agaibh, ok? Níl fhios agam an bhfuil an specification feicthe ag duine ar bith agaibh, ach thig le, thig é a fheiceáil má théann tú ar suíomh CCEA, CCEA, tá mé ag dul a, tá mé ag dul a scríobh ar chat anseo, so CCEA, má fheiceann sibh an chat, tá suíomh, suíomh idirlín ag CCEA agus má théann tú isteach AK, AKA Gaelic nó Irish sílim atá sé. Ok, agus gheobhaidh tú achan cineál eolais ansin, gheobhaidh tú an cineál specification, gheobhaidh tú iarpháipéar agus cleachtaithe páipéar agus rudaí mar sin agus má tá aon deacracht agat teacht ar iarpháipéar, gabh i dteagmháil leo agus gheobhaidh, cuirfidh siad na hiarpháipéir amach chugat. Ok, an gcluineann achan duine mé maith go leor? Yes? Cluineann sibh mé? Ok. Bomaite beag amháin. So, uh, Fan go bhfeicfidh mé. Seo an specification. Mar a deirim, gheobhaidh tú é ar an suíomh má tá sé a dhíth ort ag suíomh CCEA agus tá go leor leor eolais ansin ach má amharcann muid ar dtús, sílim gur leathanach 5 atá ann, tabharfaidh sé cineál spléachadh beag dúinn ar leagan amach na scrúduithe agus leagan amach an chúrsa. Déarfainn go bhfuil go bhfuil seo ar eolas agaibh cheana féin ach just ar eagla nach nach dtuigeann sibh an córas agus nach dtuigeann sibh goidé atá i gceist. So, leis an AS tá tá 3 cuid cuid éagsúla den AS so AS 1 sin an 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 labhairt ok so tá achan rud leagtha amach ansin na céatacháin den marc iomlán a théann le gach gné. So, students give a presentation based on a theme. Ok, 3 bhomaite de chur i láthair, maith go leor. Agus ansin comhrá, bíonn comhrá a mhairfeas b'fhéidir 8 mbomaite. Maith go leor. So an t-am ar fad i gceist leis an chaint, bomaite déag nó 11 bhomaite. Ok. Níl sin rófhada nuair a smaointíonn tú ar an rud ar fad. Tá's agam go bhfuil sé deacair go leor ach díriú isteach ar sin. Tá neart ama againn idir idir seo agus am na scrúduithe agus am ar bith má tá sibh ag iarraidh obair a chur chugamsa, tá mise sásta i gcónaí stuff a mharcáil daoibh, ok? Tá daoine go fóill ag teacht isteach ansin just ar eagla go gcaillfimid duine ar bith. Just bomaite beag amháin. Laura? So Laura, you're on mute there. Uh, más féidir leat an. mute a chur ag dul. Maith thú, Lauren. Ní tusa Lauren, cibé duine thú. Dia daoibh, a chairde, nó is mise Seosamh. Seosamh, maith an fear. So, Seo, seo laptop, seo laptop mo leanbh. Tá sin maith go leor, tá sin maith go leor. Uh, ok, so leanfaimid leis an, an share anseo. So tá muid just ag amharc ar an specification anseo, uh, Seosamh. Uh, Ok, so mar a deirim, an, an ghné cainte, so tá, tá an cur i láthair 3 bhomaite agus tá an comhrá, ansin gnáthchomhrá 8 mbomaite. An darna cuid den scrúdú, an éisteacht, so students are asked to answer two sets of questions based on two discrete passages recorded on a disc. So bíonn taifead le cluinstin. You answer the first one in Irish, you answer the second one in English. Ok. Uh, so tá an leagan amach uilig ansin uh, uh, le feiceáil agus le, le dul fríd ag do, ag do chicheallacht nuair atá tú compordach le. Ok, so section A listening, section B reading. Ok, uh, section C use of language. Ok. Anois, section C seo an go bhfeicfidh mé. Short grammatical and lexical exercises. Sin cineál samplaí beaga, abairtí beaga samplacha agus rudaí mar sin. Beidh muid ag amharc ar iarpháipéar agus rudaí chomh maith le barúil a thabhairt daoibh. So extended writing ansin tá cuid eile dó, asked to write an essay on response to a set of film or literary text. So leis na leis na scannáin seo tá tá grúpa beag gearrscannán, an bhfuil sé feicthe ag duine ar bith agaibh? Roinnt scannán beaga, tá siad an-ghairid, b'fhéidir cúpla bomaite ach bíonn siad le fáil ar líne, amharcann tú orthu, éiríonn tú cleachtaithe leo agus ansin tá freagraí le le ceisteanna le fhreagairt bunaithe ar na ar na scannáin seo. So sin an AS go bunúsach an go bhfeicfidh muid tá go bhfuil sílim go bhfuil na na scannáin luaite anseo chomh maith. Ó, bhuel, sin subject content. So tá téamaí ar leith a bhaineann leis an GCSE. Tá na téamaí seo bunaithe agus tá siad leagtha amach do dhéagóirí atá ar scoil, atá ag dul do GCSE agus ag dul do ardleibhéal. So is daoine fásta sibhse ach caithfidh sibh cineál cloí leis an chóras céanna. Ok, so b'fhéidir go bhfuil cuid de na hábhair seo níos fóirsteanaí do dhaltaí scoile ach caithfidh sibhse iad a oiriúnú daoibh féin. Ok, so students explore areas of interest by studying four themes. So gaol idir idir daoine, relationships, caidreamh, cultúr agus slí bheatha nó nó lifestyle, young people in society agus áit s'againne insa domhan seo atá ag athrú. Sin A2, an dá an dá cheann sin ag a bun. So AS an t-aon rud a gcaithfidh muidinne a bheith buartha faoi ag an phointe seo. So, mar a deirim, amharcaigí ar na scéimeanna sin agus sílim go bhfuil achan rud simplí go leor, an méid atá le déanamh. Arís, cineál, that's A2, A2. Sílim go bhfuil cúpla rud eile anseo atá mé ag iarraidh a thaispeáint daoibh. Let's go. Ok, so sin na scannáin beaga atá i gceist agam. Yu Ming is ainm dó. Yu Ming is ainm dó. Scannán beag, gearrscannán fá fear óg Síneach a fhoghlaimíonn Gaeilge ar líne. Sin tagann sé go hÉirinn ag dúil go mór le bheith ag labhairt i nGaeilge agus ní bhíonn duine ar bith. In ann é a thuigbheáil, níl Gaeilge ag duine ar bith in Éirinn. Scéal beag suimiúil atá ann. Ansin an darna ceann, Lip Service, tá sin bunaithe ar córas oideachais ó dheas, sílim, agus, bhuel, b'fhéidir go n-amharcann sé ar an dá, ar an dá dhlínse, ach an córas oideachais agus an dóigh a n-oibríonn scrúdaitheoirí Gaeilge agus scrúdú cainte agus rudaí mar sin. Lip Service an t-ainm atá air. Agus an tríú ceann, Clare sa Spéir. Arís, clár beag ar scéal beag greannmhar fá bean tí agus an fear tí agus an teaghlach agus an cineál caidrimh atá acu. Ok. Is gearrscannán iad uilig, ní mhaireann siad ach cúpla bomaite an ceann. Maith go leor. So mar a deirim, bíodh an speic sin ar bhur dtoil agaibh ar an suíomh, ok? So sin suíomh CCAA agus GCSE Irish, or GCE Irish, sin an ardleibhéal. Ok. So, tá an rud atá mise ag iarraidh a dhéanamh ar leis an chúrsa seo, anois amharcaimid ar ghné ar bith den Ghaeilge agus má tá sibhse ag iarraidh amharc ar rud ar bith ar leith, tá mise sásta tabhairt faoi sin. Ach go ginearálta, tá mise ag dul a bheith ag díriú ar aistí a scríobh, so beidh mé ag iarraidh oraibh aistí a scríobh mar obair bhaile. Ok. Níl níl i gceist ach aistí beaga gairide, b'fhéidir sé nó seacht bparagraf nó rud éigin measartha simplí, ní gá dó a bheith ollmhór. Níor mhaith liom é, níor mhaith liom barraíocht a fháil nó is barraíocht a bheith á léamh ach just le dul i ngleic leis an dóigh le aistí a scríobh. Ok, so beimid ag amharc ar aistí a scríobh, beimid ag amharc ar aistriúchán a dhéanamh. Ok, aon cheist ag duine ar bith fá dtaobh de sin ar fad? Maith go leor. Tá sibh iontach cainteach. Maith go leor. Ok. Agus mar is eol daoibh chomh maith, tiocfaidh deireadh le seo thart fá, bhuel, thart fá, beidh muid thart ar 40 bomaite, beagáinín níos lú, sílim. Ach beidh muid ar ais ansin ar a hocht a chlog agus sin mar a bheas sé, sílim. Rud eile, caithfidh mé a rá, rud atá tábhachtach, arís, ar an chat seo, Ok, so sin ríomhphost s'agamsa. Agus tá mé ag iarraidh ar achan duine agaibh just ríomhphost a chur chugam le go bhfuil an seoladh ríomhphoist agat go bhfuil sé cláraithe ar an chóras ríomhphost s'agamsa, go n-aithníonn an córas s'agamsa do sheoladh ríomhphoist, má thuigeann tú mé. Nó má thosaímse ag iarraidh tá duine, beirt, triúr, ceathrar, cúigear, seisear, seachtar, ochtar agaibh ag an bhomaite. Má thosaímse ag iarraidh ríomhphost a sheoladh amach ag ochtar, in áit a bheith ag scríobh amach 8 seoladh ríomhphoist, má chuirimse isteach an chéad cúpla focal, an chéad cúpla litir, aithneoidh sé do sheoladh agus tiocfaidh sin thig liom é a roghnú. Ach le sin a aithint, caithfidh sibhse ríomhphost a chur chugam. Ok? So, i ndiaidh na ranga seo anocht, cuirigí ríomhphost chugam chomh luath agus is féidir. Ok? So, le go, le go mbeidh na seoltaí agam. Maith go leor? Maith go leor. Ok. Gabh mo leithscéal, tá ceist agam. An bhfuil muid ag dul, an bhfuil muid ag dul aistí a scríobh like anois? No. No. Sa rang? No, ok. Dul abhaile? Tá muid just ag dul a amharc ar rudaí difriúla Seosamh, ach an rud atá mé a rá, tabharfaidh mise, b'fhéidir, tá mise ag plé leis an leabhar beag seo, má fheiceann duine ar bith é, leabhar beag C.F. Fallon a scríobh, ach Smaointí an t-ainm atá air agus is leabhar é atá bunaithe, nó leabhar atá déanta don Ardteist ó dheas agus don Ardleibhéal ó thuaidh. So deir sé aistí. don Ardteist nó d'Ardleibhéal taobh istigh de lúibíní ansin. So tá sé bunaithe ar, tá sé scríofa faoi aistí a scríobh agus an dóigh le aistí a scríobh agus an cineál struchtúr a leantar agus eile. So beidh mise ag plé leis seo, beidh mé ag tabhairt, bhuel beidh mé ag cur na leathanaigh seo ar fáil daoibh. Ach tá sé suas daoibh féin, tá an leabhar ar fáil agus dá mbeadh sé agaibh féin, b'amhlaidh is fearr é, is dóiche. So, níl aon, níl aon phraghas ar an cheann seo, níl a fhios agam cad é an praghas, ach sin an, sin an leabhar cibé má tá, má tá sibh ag iarraidh. Sin ag achan duine anois? Ok. Bhuel. Amharcfaidh muid b'fhéidir ar Cad é mar atá muid ó thaobh aistí? Cá huair deireanach a scríobh sibh aiste? Ar scríobh sibh aiste ó bhí sibh ar scoil? Riamh, ach ach níl níl i nGaeilge. Ní i nGaeilge. Bhuel, just mar cineál achoimre beag ar ar an dóigh, an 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 cineál moladh atá insa insa leabhar seo, an moladh atá déanta do leagan amach aistí. Ok, fan go bhfeicfidh mé. Ok, so an gnáthstruchtúr a mholann siad, struchtúr atá simplí go leor, so an gnáth-aiste agus an struchtúr a bhaineann le gnáth-aiste. Ok, so deir sé, anseo thíos gheobhaidh tú struchtúr áisiúil don aiste, déantar staidéar air sula dtosaíonn tú ag scríobh do chuid aistí féin. So bíonn, bíonn réamhrá againn agus tuigeann muid rud atá i gceist. Trí nó ceithre cinn d'abairtí ina ndéanann tú tagairt dhíreach don teideal nó don ábhar, d'ábhar na haiste, gan an focal teideal a lua. Seans go mbeadh ort féin focal éigin sa teideal a mhíniú sa chaoi is go mbeidh a fhios ag an léitheoir cén fáth go bhfuil tú ag tabhairt faoi aiste nó sa chaoi a bhfuil sé sin á dhéanamh agat. Ok, just cineál achoimre ar ábhar, ábhar na haiste. Ok, tuigeann sibh uilig an rud é réamhrá. An scéal faoi mar atá sé i láthair na huaire, so the story as it is at present. So tá, b'fhéidir go bhfuil sibh ag caint ar fadhbanna drugaí nó b'fhéidir go bhfuil sibh ag caint ar cúrsaí polaitíochta nó rud éigin reatha, ok? So san áit, san alt seo déan cur síos ar an dóigh a bhfuil cúrsaí nó an cheist agus an scéal, an fhadhb i láthair na huaire, cad é mar atá cúrsaí i láthair na huaire. So d'fhéadfá do thuairim féin nó tuairimí an phobail i gcoitinne a thabhairt anseo. Is leor trí nó ceithre cinn d'abairtí gearra simplí. Ok? Na cúiseanna a théann le seo. So cad iad na cad iad na na rudaí a bhí tionchar acu ar an fhadhb nó ar an cheist? Scríobh alt gairid anseo faoi na cúiseanna éagsúla, dar leat, a bhaineann leis an leis an ábhar atá á phlé agat. Más fadhb atá á plé agat san aiste, tig an milleán nó an locht a chur ar dhaoine nó ar eagraíochtaí éagsúla, an rialtas, córas oideachais, na meáin chumarsáide, an pobal i gcoitinne, an eaglais, tuismitheoirí, daoine óga. Más ábhar dearfach atá idir lámha agat, Tig leat na daoine agus na heagraíochtaí céanna a mholadh mar gheall ar dea-obair atá á déanamh acu. Ok. Réiteach, cad é an réiteach ar an scéal seo? Cad é mar is féidir é a leigheas nó é a dhéanamh níos fearr? So, scríobh alt gairid anseo ag inse don léitheoir cén réiteach a bheadh agat féin ar an cheist. Nó insint cén chaoi a mbeidh cúrsaí amach anseo dar leat féin. Ok. Agus an crích. So, arís is níl muid ag caint ar aon ar aistí ollmhóra anseo, tá muid ag caint ar aistí beaga gairide, leathanach nó dhó nó leathanach go leith nó cibé rud atá, a bhfuil tú compordach féin leis, ok? So an crích, just achoimre arís, d'fhéadfá achoimre gairid a dhéanamh anseo ar an méid a bhí le rá agat san aiste. Déan iarracht mhór crích láidir a bheith agat, so crích, deireadh láidir a bheith agat leis an scéal agus moltar úsáid a bhaint as seanfhocail agus rudaí den chineál sin. Ok. Mar a deirim, is rudaí simplí go leor, bunúsach go leor, ach má tá sé i bhfad ó bhí tú ag scríobh aiste nó mar a deir tú, ó scríobh aistí i nGaeilge, just smaointigh ar cineál struchtúr simplí seo a leanstan. Ok, so mar a deirim, réamhrá, an cineál scéil atá i gceist, na rudaí, na constaicí nó na cúiseanna a bhaineann leis, cad é an réiteach atá ar an scéal agus an deireadh. Ok. Agus deir sé nota bene, deir sé cloí leis an ábhar, so sin stick to the subject, cloí leis an ábhar, ná bí ag imeacht ar strae ag caint ar rudaí éagsúla. Ok. Chomh maith leis sin, luaigh mé seanfhocail ansin, tá moll mór seanfhocal is féidir a úsáid. Is dóiche go bhfuil bhur liostaí féin agaibh ach just samplaí de sheanfhocail so aithníonn ciaróg ciaróg eile. An rud is annamh is iontach. An té a bhíonn thíos, buailtear cos air, an té a bhíonn thuas, óltar deoch air. An té a chailleas a chlú, caillfidh sé a náire. He who loses his reputation loses his shame. An té is ciúine is é is buaine. He who is silent is the strongest. Aoibhinn beatha scoláire. So, an cineál ciall atá le úsáid na seanfhocal seo go gcuireann siad mothúchán éigin nó téama éigin i bhfeidhm. Deir siad rud ar bhealach achoimreach, deir siad rud ar bhealach cineál stílmhar. So, gheobhaidh tú seanfhocal a chuireann cineál clabhsúr ar an méid atá tú ag iarraidh a rá agus is maith leis na scrúdaitheoirí seo ardleibhéal agus GCSE is maith leo na rudaí seo a fheiceáil. Léiríonn siad cineál tuiscint ins an Ghaeilge agus léiríonn siad tuiscint in úsáid an teangaidh. Ok. Thig liom na cóipeanna seo a chur ar aghaidh chugaibh má arís má tá seoladh ríomhphoist agam daoibh cuirfidh mé na rudaí seo amach chugaibh maith go leor. Arís tá go leor leor iarpháipéar, thig linn a bheith ag amharc ar iarpháipéar Gaeilge. So sin iarpháipéar de chuid 2018 agus mar a bhíonn siad leagtha amach tá cineál córas marcála agus eile ansin. So tá sé seo bunaithe ar léitheoireacht agus tagann an píosa léitheoireachta ag an deireadh ar fad, so caithfidh muid dul ag an deireadh leis an phíosa léitheoireachta a fháil. Ok, féidearthachtaí na fantaisíochta. So, féidearthachtaí na fantaisíochta. So, fantasy possibilities, or the possibilities of, of fantasy. Ok, ar mhaith libh dul fríd seo nuair atá muid ag amharc air? Ag achan duine é a fheiceáil maith go leor? An dtig libh é a fheiceáil? Tá, ag? Ag. Iontach maith. So tá borradh faoi fhicsean lucht leanúna, that's popular fiction, popular fiction, ok? Ficsean lucht leanúna, popular fiction. So tá borradh faoi so ficsean sa Bhéarla le 5 bliana anuas. Ok. Ach cad é atá i gceist leis an chineál seo scríbhneoireachta, a deir tú? So what's involved with fiction or fictional writing? Ok. Níl i gceist le ficsean lucht leanúna ach scéaltaí fantaisíochta a scríobhann an mórphobal faoi charachtair cháiliúla ón litríocht, carachtair ar féidir le húdair amaitéaracha a rogha rud a dhéanamh leo. Deirtear go bhfuil na milliúin duine á léamh agus á scríobh anois agus tá ficsean lucht leanúna ann bunaithe ar scannáin, ar shraitheanna teilifíse agus ar charachtair ón Bhíobla fiú. Cé gur i mBéarla is coitianta a scríobhtar ficsean lucht leanúna, tá réimse leathan ar fáil i dteangacha eile chomh maith, an Ghaeilge san áireamh, ok, including Irish. Arís, má tá aon rud nach dtuigeann sibh, abair amach é. Agus má mhúchtar seo, ná bígí buartha, tiocfaimid ar ais ar a hocht a chlog, maith go leor? Cuireann na scríbhneoirí carachtair a bhfuil aithne ag an ghnáthphobal orthu cheana féin. Cuireann na scríbhneoirí carachtair i scéalta úra a chumann siad féin in amanna. Scríobhann na húdair amaitéaracha réamhscéalta agus iarscéalta nó cuireann siad féin cuireann siad féin isteach sna scéalta. Níl a fhios agam an ritheann sin le ciall ar fad ach an dtuigeann sibh maith go leor? So cuireann na scríbhneoirí carachtair a bhfuil aithne ag an ghnáthphobal orthu cheana féin i scéalta úra a chumann siad, so cuireann siad na carachtair i scéalta úra. In amanna scríobhann na húdair amaitéaracha réamhscéalta agus iarscéalta nó cuireann siad féin cuireann siad iad féin isteach sna scéalta. So réamhscéalta, sin scéalta a tháinig roimh ré agus iarscéalta, sin scéalta a tháinig ina dhiaidh. I measc na gcarachtar is mó a scríobhtar fúthu is é Harry Potter is coitianta agus ansin carachtair as Star Wars, Star Trek, Twilight, chomh maith le carachtair as scéalta Lord of the Rings. Ní minic a fheictear an ficsean seo i gcló agus cé go mbíonn sé bunaithe ar charachtair ó leabhair, bheadh sé deacair teacht ar scríbhneoireacht den chineál seo i siopa leabhar. Is é an is ar an idirlíon is mó atá ficsean lucht leanúna ag déanamh dul chun cinn agus tá go leor suíomhanna ann a dhíríonn ar sheomraí faoi leith. Scríobhann daoine suas leis na céadta míle focal sa bhliain gan íocaíocht, agus de réir tuairiscí is iad na déagóirí agus daoine sna luathfhichidí is mó atá ag scríobh. Cé go mbíonn ráchairt ar an chineál seo scríbhneoireachta, is minic a dhéantar cáineadh ar na daoine a bhíonn ag plé leis. Bíonn pobal na leabhar den bharúil go milleann na scríbhneoirí seo litríocht mhaith agus in amanna bíonn cásanna cúirte ann mar go síleann údair na mbunleaganacha gur sháraigh scríbhneoirí ficsin lucht leanúna rialacha cóipchirt. Ar an taobh eile den scéal, tá lucht leanúna suntasach ag an chineál seo litríochta agus má spreagann sé daoine le bheith ag léamh agus le bheith ag scríobh, caithfidh muid a admháil gur rud maith atá ann. Ok, rachaidh muid siar chuig na ceisteanna. So, sin an leagan amach atá ar an pháipéar, tá, bíonn an píosa léitheoireachta ag cúl, cúl na leabharthaí. Cén uair a thosaigh daoine ag cur suime i bhficsean lucht leanúna? An bhfuil dáta luaite ansin nó tréimhse ama, sílim? Le 5 bliana anuas? Ok, le 5 bliana anuas. So, tá sé seo scríofa i nGaeilge, beidh siad ag dúil le freagra i nGaeilge. Cad é atá i gceist le ficsean lucht leanúna? Arís, cineál cur síos ar sin. So, Ficsean scríofa ar scéaltaí atá i mbéal an phobail cheana féin nó scéaltaí atá ar eolas againn cheana féin. Cé a deir sé? Arís tá le struchtúr na scríbhneoireachta. Níl i gceist anseo ach scéaltaí fantaisíochta a scríobhann an mórphobal faoi charachtair cháiliúla, so famous characters, ón litríocht. So rudaí éagsúla scríofa ar na carachtair seo. Maith go leor? Cá bhfaigheann scríbhneoirí ficsin lucht leanúna na carachtair a úsáideann siad? Luaigh 2 áit. So, arís, na scannáin agus na leabharthaí, ok? Atá luaite ansin. Luaigh 2 dhóigh a n-athraíonn na húdair amaitéaracha bunleagan an scéil. So 2 dhóigh a n-athraíonn siad bunleagan an scéil, scríobhann siad réamhscéaltaí a thagann roimh roimh ré nó scríobhann siad iarscéaltaí a thagann ina dhiaidh. Maith go leor. So cuir i gcás Harry Potter, thiocfadh ceist, píosa beag a scríobh b'fhéidir fá fá Voldemort agus marú tuismitheoirí Harry sular tháinig ann don scéal atá atá amuigh ansin. Tuigeann sibh? So, sin dóigheanna leis na leis na bunleagan a athrú. Ok? Insíonn siad scéal nó cumann siad scéal thart ar na scéaltaí clúiteacha nó roimh ré nó ina dhiaidh. Maith go leor. Cén carachtar is fearr leis na daoine a scríobhann ficsean lucht leanúna? Arís, so tá Harry Potter luaite ansin, ok? Lord of the Rings, rudaí, rudaí den chineál sin luaite, ok? So tá muid ag dul a bheith múchta anseo go gairid. Is cineál sampla sin den rud atá i gceist againn. Cén áit is mó a bhfuil ficsean lucht leanúna ag déanamh dul chun cinn? An bhfuair duine ar bith agaibh an freagra sin? Ar idirlíon? Ar líne, ar an idirlíon. Iontach maith. So, an dá aoisghrúpa is mó ag cumadh ficsean lucht leanúna? An dá aoisghrúpa atá luaite? Déagóige. Déagóirí agus daoine sna luathfhichidí. Luathfhichidí. Ok. Luathfhichidí. Cén fáth nach mbíonn pobal na leabhar sásta le scríbhneoirí ficsin lucht leanúna? Arís, bíonn siad ag gearán go mbaineann siad, go gcuireann siad isteach ar cóipcheart agus tá na húdair féin míshásta go bhfuil go bhfuil daoine eile ag baint ag baint leas as a gcuid saothair féin. Tá sin intuigthe, is dóiche. So, mar a deirim, sin cineál blaiseadh beag d'iarpháipéar agus beimid ag amharc ar iarpháipéar de réir mar a théann muid ar aghaidh. Beimid ag amharc ar aistriúchán agus mar a deirim, beidh mise ag iarraidh oraibh píosaí a dhéanamh sa bhaile agus má tá aon rud, má tá sibh ag iarraidh rud éigin a chur le chéile don chur i láthair, mar shampla, Cuir chugam é am ar bith agus déanfaidh mise é a cheartú nuair is nuair atá nuair is féidir. Rud ar bith atá agaibh in am ar bith cuir chugam é. Agus beidh muid ar ais anseo arís ar a hocht a chlog. Is sin maith go leor? Maith go leor. Maith go leor. Go Deirim, just ar eagla go múchtar seo, an ríomhphost arís ar chat ansin, tá an ríomhphost scríofa. So déan cinnte go bhfuil sé nótáilte agaibh agus go gcuireann sibh ríomhphost chugam. Ok? Agus. liom é a fheiceáil. Gabh mo leithscéal? Ní thig liom an ríomhphost a fheiceáil. An dtig leat chat a oscailt ansin, Sonia? Yep, tá sé oscailte. Agus níl an ríomhphost ann? Ó, tá sé ann anois, go raibh maith agat. Ok, gabh mo leithscéal, gabh mo leithscéal. An locht orm. So feirsteach at live dot co dot uk sin an ríomhphost agamsa.